Bani-bani bojog aéng ngurek tangkah waké, eh. Men sing pelih bab waké iba né madan I Tas Karo Maguna. Anjing. Aduh. Bener kaya-kaya waras. Eh, Rarung, bener mula saja munyiné ini. Tas Karo Prapta begini. Ané sing ada lén, mula rakriyana Tas Karo Maguna teka mai. Wih, parayané. Oh, menyapa kita prasamu. Tujuannya bukan sing ada lén, kematian, bukan nyai, ngajak-ngajak. Oh, teka, teka. Sira Hyang Sinukuntu walunan sedina. Antekang kemémén ini tel kematian jadi. Ada apa? Oke. Woi, apa orang ibu tu, ha? Beli Prabu Wipraya menjalankan. Sira lalu ketepane walu ratu mangkane. Apa orang kai itu kalau ngematiang Darung, aja walu ratu gitu. Menawa kita sampun menawa prisananing aji sastra. Mirib cai suba nawang ané madan aji sastra. Wangsu kita dateng ring kéné, wipraya ngantengaken kawisaya. Bani cai akan teka mai ngédéngang kesaktian. Rarung! Woi, Rarung! Kéné nah. Wah, kena kasukin kaya. Kéné nah, Rung, nah. Pék-pékang kupingé makadadua jani. Yayan dalina sandalaning kawinan. Sadurung tepekaning Kang Suwadwara. Tan waniya sirang Patih Prabu Wijaya. Yan mula sing andel dané Gusti Patih, yan komén pepek paban dané Gusti Patih, sing mula bani kal mai. Ada berapa? Kéngkén. Kéngkén. Kemani. Kedua kaki, kok tuh, kok bro, kamu ya tuh. Oi. Cara cicing singa, ayo, berani deh. Ayo. Kebebasan kami ya, Gusti Ratu. Oh, puan sira nanang keparan kandung. Oke, nang puan kebetulan poin ngalih. Tuan aku lihat di mana. Waduh, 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 waduh. Regepi kita, aduh, aduh.